Ayŏng adơi, mĕt wa plơi pla anih ta jĕ, hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi kơ grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ. Anŭn kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mĕt wa. Lu mơta kơ mơnuih tui tơña, mơnuih tui duah kơ bruă kơ lŏn ala. Laih bruă hăng tơlơi đaŏ, laih bruă kơ ƀing pôl tŭ mă bruă hăng Yuan, laih tơpôl mă bruă kơ ƀôn sang Dêga ta pô. Anai lu laih, sui laih, tơña kơ bruă anai lĕ kâo mơ̆ mông ôh, sa mơnit anai kâo tui ƀiă mơnit mông. Kiăng mơthưr brơi kơ ayŏng adơi, mĕt wa plơi pla ta anih ta jĕ brơi ta thâo. Kơbiă rai phŭn kha kơ tơlơi lŏn ala. Laih dơ̆ng kơbiă rai phŭn kha mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn wơ̆t lŏn ala, wơ̆t tơlơi đaŏ, mrô sa hơnai lĕ lu mơnuih Yuan pia lợi dụng cái tôn giáo. Laih dơ̆ng lu mơnuih Yuan pia lợi dụng đất đai và nhân quyền. Yua kơ ta thâo mơ̆ arăng plư. Ta thâo mơ̆ arăng mơneč kơ ta, ta ăt tui mơ̆. Yua pă kơbiă. Kơbiă mơ̆ng ta kơƀah tơlơi gum gôp. Kơbiă mơ̆ng ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh thâo lŏ gŭ pô. Kơbiă mơ̆ng ta pơđĭ ta pô đơi. Tơdah ta đaŏ tăm nao pơ čar arăng, nao čar dih čar anai kiăng arăng iâu ta mục sư anai kah ñu ơ. Ngă tŭ yua anŭn, tơlơi anŭn pô djai kơ ñu pô đôč. Pơ kơ bruă lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Tơdah ñu ngă bruă lŏn čar ñu ƀu kiăng pơdah ôh. Ñu čih amăng hră. Ñu iâu krŭ bằng tin nhắn. Tơlơi krŭ amăng hră đôč, pơit hră đôč, tơlơi krŭ ñu anŭn. Dua črăn anai ta ƀuh. Anŭn kâo mơi mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta. Brơi ta thâo pơyên tơlơi đaŏ, ta khŏm hluh kơ tơlơi đaŏ, ta đaŏ, ta ngă. Pơ bruă kơđi čar, brơi ta thâo hluh kơ bruă kơđi čar, hiư̆m kơđi čar ñu kiăng. Kơđi čar djơ̆ mơ̆ hă ta đih klôm ban ñu kiăng hă. Tơlơi đaŏ djơ̆ mơ̆ hă ta kơnơ̆ng anai đaŏ mŭt hăng Yuan, mơguah tlam, mơguah tlam ñu tlaih hă. Mŭt tlaih ôh. Anŭn mrô anai kâo mơi kiăng tlaih čun, ayŏng adơi plơi pla ta brơi ta ih thâo. Ƀuh klă kơ abih bang bruă hơdră. Anŭn mơi kiăng tlaih čun kơ tơlơi nhân quyền, nhân quyền đất đai anai. Yua dah abih bang amăng tuyên ngôn độc lập, hmâo tuyên bố. Tuyên ngôn độc lập anai lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang ta ñu ƀu thâo hluh ôh, ñu hrăm, ñu iâu học tư tưởng Hồ Chí Minh. Ñu ƀu thâo hluh ôh, ñu lĕ tuyên ngôn độc lập anai lĕ Hồ Chí Minh čih, Hồ Chí Minh ngă. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tuyên ngôn độc lập lĕ người Mỹ kơ soạn thảo anŭn. Anŭn ñu lĕ abih bang thế giới, tuyên ngôn độc lập ƀu djơ̆ áp đặt với bất cứ quốc gia ƀơi ôh, toàn cầu. Arăng brơi yua tơlơi phiăn anŭn. Ñu hmâo amăng tuyên ngôn độc lập kah ñu dưi hơdip. Ñu hmâo amăng tuyên ngôn độc lập mơ̆ ñu hmâo luật. Ñu hmâo amăng tuyên ngôn độc lập mơ̆ ñu hmâo sự sống bình đẳng. Anŭn lah. Yua ta lu, ta ƀuh kơ tơlơi ta lăng ta lĕ khía cạnh ta ƀuh yơh. Ta lăng, tlaih čun klă anŭn, Jrai ta lĕ anŭn. Tơdah ta lăng mă sơkah đơi Yuan pia thông tin một chiều anŭn. Ta prai, ta pô, drơi jăn ta pô. Ta ƀu thâo hluh kơ bruă hiư̆m pă. Tơ kơ bruă ruai lĕ, tơlơi đaŏ, ta kăn thâo hluh tơlơi đaŏ. Tơ tơlơi đaŏ, ta đaŏ mơ̆. Pơ tơlơi ta bruă kơđi čar, arăng lĕ lŏn čar, ta lŏn čar anai mơ̆n ta. Tơ mơ̆ arăng lĕ Đêga, ta Đêga ta mơ̆, hơget Đêga, ta kăn thâo. Ih ƀuh Yuan ñu lĕ thâo anai. Ñu mơ̆ lĕ ih đaŏ Ơi Adai, ñu lĕ ih đaŏ Đêga dơ̆ng. Yua kơ anŭn, ñu ƀu thâo hluh từ Đêga là gì. Đêga từ đâu mà có, Fulro từ đâu mà có. Brơi ta thâo pơyên anŭn. Ta kơ̆t ta ngă ta hmâo huĭ ta hmâo čruk čơlen sam ta kơ̆t. Tơ kơ mơi dŏ tị nạn anai, arăng pia tị nạn kơ tị nạn. Anŭn lu ayŏng adơi hiư̆m pă gih dŏ pơ gih mơak mơ̆. Sai huă ñăm ƀơ̆ng hmâo bruă, bruă kơ̆t gih mă bruă công ty hă. Pơ arăng pia tị nạn, hiư̆m ta hmâo công ty ayŏng adơi plơi pla. Tị nạn lĕ jing mơnuih kơdŏp. Đa kơ thâo đa ayŏng adơi rŏp anai arăng hiư̆m pă. Đa lĕ mơi mă bruă, văn phòng anai, văn phòng adih. Sĭt kơ hmâo văn phòng, văn phòng lĕ ih đuaĭ rơngiao laih. Tơlơi rơngai ih dưi mă bruă văn phòng. Pơ arăng pia tị nạn anŭn tức ih đuaĭ čưh, ih đuaĭ kơdŏp, huĭ cộng sản mơñi. Ih mă bruă kơ ƀôn sang ih mơdah, anŭn yua tị nạn anŭn. Ih nao ƀơi en hiư̆m pă, ih tơña. Ih khai kơ bruă ih ngă mơ̆ng plơi pla ih hơget ih đuaĭ pơ čar arăng. Ih nao prăk ih hơget ih kiăng. Mơi djru, mơi mơdah ih anŭn yua en tơña ta anŭn yơh. Anŭn mơ̆ng anai ih lĕ, dah arăng tơjuă tơlơi đaŏ ih khŏm ră tơlơi đaŏ mơ̆. Ƀôdah arăng mă lŏn ala ih khŏm ră lŏn ala mơ̆n. Anŭn kah arăng thâo tlaih, krup wai lăng kơ ih. Ƀu djơ̆ anai tị nạn anai lĕ ƀu djơ̆ ñu iâu, ƀu djơ̆ đuaĭ rai kiăng mdrŏng sah ôh, tị nạn anai đuaĭ kơdŏp. Mdrŏng sah pă lĕ tự do, đất nước tự do dih, iâu mdrŏng sah anŭn. Ta ih thâo ƀuh ƀơ̆ng yơh. Yua anŭn kâo mơi kiăng tlaih čun kơ ƀôn sang, mrô sa kâo kiăng tlaih čun kơ tơlơi lŏn ala anai. Anŭn ñu lĕ anai, Nguyên nhân người bản địa bị mất đất. Mơ̆ng pă kơ biă. Laih dơ̆ng, đất đai là tư liệu tài sản của người dân, quan trọng và cũng là nơi gắn bó lâu đời với đời sống người dân bản địa. Tuy nhiên, trong nhiều năm gần đây, tình trạng người dân bản địa mất đất diễn ra nhiều nơi có nguyên nhân dẫn đến vấn đề biểu tình và tranh chấp. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi kơbiă kơ abih bang bruă tơbiă mơ̆ng hlơi? Tranh chấp anai. Tơbiă phŭn akha ñu đảng cộng sản. Tơbiă phŭn akha ñu mơ̆ng mơnuih kơnung ƀun. Tơbiă phŭn akha ñu ană ƀôn sang kơ ñu pô. Tơdah ƀu hmâo sa kơnuk kơna đôč ƀu hmâo ană ƀôn sang, ñu trŭn pơtă. Kơnuk kơna ñu mă mơ̆n lŏn, kơnuk kơna ñu ƀu mă lŏn. Anŭn ñu dùng luật tơlơi phiăn lĕ, lợi dân trị dân. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m ñu lĕ, ta lĕ lợi dân trị dân hă anai. Cộng sản ñu lợi dụng mưu kế chiến thuật ñu ră anai. Ñu brơi công ty. Công ty anŭn lĕ công ty anŭn, yua mơ̆ công chức nhà nước. Công ty anŭn lĕ ñu mượn người dân mơ̆n, ñu mă bruă công ty anŭn. Lĕ mă mơnuih người dân với dân tranh chấp ẩu đả với nhau. Anai yơh, tranh chấp anŭn đa tăp năng pơtah pơkoh, pơdjai đa tăp pơnah đa. Người dân với công ty. Samơ̆ người dân công ty tơdah arăng phàn nàn hiư̆m pă. Arăng lĕ chính quyền, ta lĕ mă lŏn, ta lĕ chính quyền ñu ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Mơi hmâo mă lŏn ih anai. Công ty mă lŏn ih. Người dân, người dân đôč. Ƀu djơ̆ liên quan mơi ôh ñu lĕ. Anŭn anai mưu kế chiến thuật tơ ñu ngă. Brơi ta thâo klă tơlơi anai. Ñu brơi dân trị dân. Ñu ngă kơ ta ră anai. Laih dơ̆ng, brơi kơ abih bang bruă hơdră kơ ayŏng adơi plơi pla thâo. Bruă kơđi čar, yua kơ ta kiăng kơđi čar. Kơđi čar anŭn lĕ ta kơ hmâo kơ pơrơnôm. Kơđi čar anŭn lĕ ta hmâo pơgop gop dơ̆ng ta. Anŭn kah tơdơi ngă bruă kơđi čar. Pơ tơlơi đaŏ ih kiăng hmâo tơlơi đaŏ yơh, ih khŏm hmâo tổng liên hội. Ƀu djơ̆ ôh mơguah amen tlam amen ih lĕ ih đaŏ Đêga ta arăng brơi yơh, anai năm tui ôh met wa. Phŭn akha tơlơi đaŏ ih khŏm ih phŭn akha tơdah ih čoh. Ih trôm kơmeh thơ, ih lăng phŭn kơ ih trôm. Ƀu djơ̆ ih nao trôm hla ñu dih. Hla ñu lĕ ƀu thâo yua ôh. Anŭn anai Yuan lợi dụng ta ih ƀuh. Kơ bruă kơđi čar mă mơ̆ng thŭn 75 ta ană ƀôn sang ta lĕ lĕ anŭn, lĕ luh kơ ñu plư lĕ anŭn. Ƀuh giải phóng ngày 30 tháng 4 anŭn, ƀuh arăng ñum ƀơ̆ng, arăng ñum ƀơ̆ng arăng mơ̆n. Yuan hŏk mơak kơ mă lŏn ala ta, chống Pháp chống Mỹ. Ƀu ta hŏk mơak kơ mơ̆ ta ngày 30 tháng 4 anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp anai ƀuh, ƀiă truh ngày 30, 30 lŏn anai. Pơ Yuan tơlơi hŏk lĕ mă lŏn ala ta, pơdjai amĭ ama ta, djai kơnung djuai ta. Pơ ta tơlơi hŏk tơ̆ng mơ̆ ta. Ƀu djơ̆ ta kơ tlang mơ̆ ta. Pơ anăp anai, pơ kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai hiư̆m pă, tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ mơguah pô dih. Tơlơi đaŏ lah pô dih, tơlơi đaŏ lah nao nhân quyền, nao tôn giáo, nhân quyền tôn giáo. Ñu thâo ƀuh nhân quyền arăng lợi dụng mơ̆, tôn giáo lợi dụng mơ̆. Pô lĕ mơi lah nao văn phòng anai, nao mơi nao quốc hội anai arăng tŭ ư yơh tôn giáo ta anai. Tŭ ư, gơ̆ tŭ ư kơ tơlơi Yuan gơ̆, cộng sản gơ̆, ƀu djơ̆ tŭ ư brơi kơ ta ôh. Yua ta gơ̆ lĕ, ta ƀu hmâo phŭn akha ôh. Tơpul hơget ia, anŭn ƀu hmâo ia, hmâo sa hơget. Pơ ia ƀu hmâo hiư̆m pă. Ih thâo djru ană ƀôn sang mơ̆. Anŭn tơlơi đaŏ, ih khŏm hmâo tổng liên hội. Xuất bản hră ih pô, anŭn kah arăng thâo tŭ prăk kơ ih. Anŭn kah arăng thâo jing kơ bruă kơđi čar. Pơ bruă tơlơi krŭ, hiư̆m pă. Ih khŏm hmâo ngăn prăk kah. Mi thâo nao tlaih pơkơđi kơ ta. Khua pơtô prŏng ñu khŏm nao pơtlaih pơ ană ƀôn sang ta dŏ kơnăp tap anai. Tui kâo pô dŏ anai ƀuh. Dŏ sang krư̆ đưm đă hlâo dih. Yuan dua tlâo čô đôč ñu dŏ sang krư̆, ană Jrai pê tŭm tuh čô. Samơ̆ Yuan dua tlâo čô anŭn hmâo đại sứ nao lăng. Pơ ană Jrai pê tŭm tuh čô, ƀu hmâo sa čô rô lăng ôh, mơ̆ng Mi, mơ̆ng Ing nao lăng ôh. Yua pă, kơbiă mơ̆ng ta ƀu thâo kŭp kô̆. Ta thâo krŭ ƀah đôč, krŭ ta pô ƀu thâo ngă ôh. Krŭ mơ̆ng tin nhắn hmâo. Tui lĕ dream lĕ mơ̆ng čar Mi ta ƀuh. Krŭ tin nhắn đôč yơh. Pĕt mă hră pơ Mi. Lĕ ôh mơi krŭ kiăng yơh, Mi kiăng Mi ƀơ̆ng yơh. Thŭn dơi, thŭn dơi, thŭn dơi, thŭn dơi. Hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ anai lĕ. Hiư̆m tlaih ană ƀôn sang ƀơ̆ng. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng djai anŭn, anŭn kâo lĕ hĭ abih bang ayŏng adơi ƀôn, djơ̆ kơ tơm pah tơ ih ôh, djơ̆ kơ ƀuah tơ ih ôh. Abih bang bruă brơi ta lăng klă. Pô dih nao djai, pô dih nao djai krŭ ƀu thâo jing, đaŏ ƀu thâo jing, yua kơ lĕ thâo krăn ôh. Hmư̆ lĕ đaŏ, đaŏ yơh, hmư̆ lĕ krŭ, krŭ yơh, hiư̆m nao krŭ, krŭ kiăng hơdip hă krŭ kiăng djai kăn thâo. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai lu arăng hil kâo mơi đa hmâo mơi met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tač rơngiao ta hil kâo ƀuah kâo ƀuh. Mă lư hơtăm mơi kiăng kâo mơi djai lah. Ƀu djơ̆ kơ mơi hơtăm djai ôh, hlâo dêh ta djai mơ̆ ta tha, bruă ta ƀu thâo jing. Ih kơ, tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ kâo kiăng abih bang bruă ta ngă bĕ, čang čê ta hơdip tê. Ih ƀuh Wia Mơthông. Kơ djai lĕ ngă bruă dơ̆ng. Ñu či hiăp kơ lĕ dơ̆ng thâo dơ̆ng mơ̆ ƀu thâo dơ̆ng ta. Anŭn čang čê ta hơdip anai hơi thở, Yuan pia hơi thở anai. Ta hơdip mơ̆ng ƀơi ta hiăp mơ̆ng anŭn. Ta nao bĕ, hlơi či ngă kơ ta. Tơgơ̆n ană ta ñu ngă brơi kơ ta hă, tơgơ̆n čô ñu thâo bruă ta hă, ñu ƀu thâo ôh. Đa lĕ ơh kâo ƀu kiăng krŭ, ta kâo lĕ wĕ ta ană dăm dra kơ krŭ mơ̆ kơ. Pơ ta ƀu nao ană biă ană dăm dra ta ñu thâo mơ̆. Tơlơi đaŏ kar kaĭ. Pơ tơlơi đaŏ. Ƀơi kâo đaŏ Ơi Adai kâo, mơ̆ng Ơi Adai pap yơh, jao Ơi Adai yơh. Jao Ơi Adai hiư̆m pă. Ih Ơi Adai hă, ih ama Ơi Adai hă, ană Ơi Adai. Ih brơi ama dơ̆ng nao. Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta. Ƀu ta ƀu ngă ta tơtuh Ơi Adai ta mơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ñu djơ̆ mơ̆. Ơi Adai pơhmutu ană kơ pơhmutu mơnuih dăng mơnuih. Ama ñu lĕ ôh nô, ŏng nao pơhma wĕ. Ŏng nao dlăng ia, ƀôdah ŏng nao čoh pơ̆k, ŏng nao pla hơtrŏng hăng hŏ. Pơ ană nao pĕt hĭ hiư̆m pă. Ană ñu pĕt pơhma hiư̆m pă ñu lĕ kâo tơgơ̆n ama, gơ̆n ama dơ̆ng. Ama ñu thâo nao pla hăng dơ̆ng mơ̆ hă. Ama ñu pla pơdê dơ̆ng mơ̆ hă. Pơ ama ñu brơi ană ñu nao laih. Pơ ta kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai pơjing kơ ta anai kiăng ta mă bruă, pơ ta ƀu jing mă bruă dŏ jao kơ ama dơ̆ng mơ̆n. Jao kơ Ơi Adai dơ̆ng. Hiư̆m pă Ơi Adai brơi mơ̆. Boh troh hmâo ƀơ̆ng mơ̆ kơnh. Anŭn yơh ƀôn sang ah. Anŭn mơi tlaih čun anŭn ruă ruê abih bang bruă. Tơlơi kâo pơhiăp kơtang, hiăp anŭn ƀu djơ̆ kâo ƀuah, ƀu ñik ñak abih bang ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ ôh. Brơi ta pơñen kơ lĕ bruă kơ̆t ta ngă laih. Brơi ta pơčut lu, brơi gum gôp. Bruă ta kơ̆t ka ƀu ngă, brơi ta ngă bĕ mơ̆ng anai, čang čê ta hơdip anai. Đa 70 thŭn, đa 50 thŭn, 60 thŭn, hơdip ta či hơdip dơ̆ng. Pô dih nao djai, pô dih nao djai. Pơ tơlơi gum gôp kơ tơlơi djai anai hiăp, tăm gum gôp kơ prăk. Pơ gum gôp kơ ană ƀôn sang tơlơi kơnăp tap dŏ sang krư̆ mơnă, ƀu hmâo gum gôp ôh. Pơ gum gôp kơ djru kơ pơkĭ ƀơi hră ayŏng adơi plơi pla dŏ ƀơi Mi, pơ Thái, ƀôdah pơ Campuchia, ƀu kĭ ôh. Pơkĭ kơ ñu kĭ. Ñu kĭ nao mă prăk Yuan dih ñu kĭ. Kĭ blơi boh hiăp Ơi Adai anŭn. Blơi boh hiăp Ơi Adai mơ̆ng Hà Nội sĭ tơ ñu anŭn. Ñu kĭ anŭn. Ƀu yơh. Anŭn yơh ƀôn sang tlaih čun rơm bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀă lăn la.